Sam 40. Phatna la, David la. Toupa ka ngakngak a, aman hon ngeingaih a, ka kikou a zata hi. Manthatna kokhuk akipan buannawi diadua apan hon kaikhe tou a, huchiin ka khe suangpi tungah a nga a, ka kalsuante a hihkip hi. La thak ka kam ah a koih a, i Pathian phatna. Mi tampi'n huai a mu ding ua, a lau ding ua, Toupa a muang ding uhi. Toupa a muanna nei a, kisatheite leh thuzuau akipan a kihemkhe mi a hampha hi. Toupa ka Pathian aw, nang thillamdang na hihte leh koumau lam a hon ngaihtuahnate a tam mahmah a, huaite na ma a hihlat a zoh vual ahi kei ding. Kithoihna leh thillat tung akipan kipahna na nei kei a, ka bitna, ka bilte na hon honsak ta a, halmang a thillat leh khelhna ding a thillat na phut kei hi. Huaitakin ken, ngaiin, ka hong pai hi, laibu zial ah ka thu gelh ahi. Ka Pathian aw, na deihlam hih ka kipahlam tak ahi. Ahi, na dan thu ka lungtang ah a om gige hi, ka chi a. Kikhopna thupi tak ah diktatna thu hoih ka tangkoupih a. Toupa aw, ngaiin, ka kam ka it kei ding chih na thei hi. Na diktatna ka lungsung ah ka im kei a, na ginomna leh na hotdamna thu ka tangkoupih zaw ding. Na zahngaihna leh na takna kikhopna thupi tak a mite lak ah ka sel kei ding hi. Toupa aw, na lainatnate ka lak ah it kenla, na zahngaihna leh na takna in hon humbit gige in. Panpih dinga thumna. Thil hoihlou sim zoh louin hon um suak a, ka thulimlouhnate'n hon delh pha a, huchiin ka dak thei ta kei a, huaite ka samzang sangin a tamzaw a, ka lungtang a tawl ta hi. Toupa aw, hehpihin hon humbit inla, Toupa aw, hon panpih dingin kin in. Ka hinna hihmang tum a zongte zahlak leh zum takin om chiat uhen. Ka siatna tunga kipakte kik nawnin hihzumin om uhen. Aw, awi hang e, awi hang, chite zahlak ziak un mangbang takin om uhen. Nang hon zong tengteng nangmah ah nuam tak leh kipak takin om uhenla, na hotdamna itte'n Toupa phatin om hen chi gige uhen. Kei zaw genthei leh liangvai ka hi a, himahleh Toupa'n a hon ngaihtuah a, nang hon panpihpa leh hon humbitpa na hi a, ka Pathian aw, sawt hal mahmah ken.